电影合作的。жаңа Қытай мен Қазақстанның бірлесіп болашақта түсірілетін композитор фильмнің ұжымын көрдім. Келесі ретте түсірілетін туынды менікі болады деп сенемін дейді. 下来唱一个歌叫国家。енді мен сіздерге екі елдің достығына айтатын мемлекет отан әнін орындап берем дейді. 其实歌词很简单，这个是国。негізі сөзі өте қарапайым мемлекет білдіреді.这个是家。мынау үйді білдіреді.这个是爱。ал мынау махаббатты білдіреді. 对。демек бірлесіп ән айтуларыңызға болады. 起音乐。Бастадық.国很大，其实一个家。